La lluvia golpeaba las montañas de Sierra Lluviosa con una furia que parecía arrancar el cielo en pedazos. El agua caía en cortinas grises, corriendo por las laderas rocosas y formando arroyos que rugían entre las piedras. El viento aullaba en los picos, un eco frío que mecía los pinos y levantaba nubes de niebla en los valles. Carlos, un explorador de barba desaliñada y botas embarradas, caminaba por un sendero empinado, su mochila pesada con cuerdas y mapas. A su lado trotaba Luz, una pastora alemana de pelaje plateado, su cuerpo cubierto de gotas que brillaban bajo la luz tenue. Sus ojos eran faros en la tormenta, su olfato captando cada rincón de la montaña. Era su guía en la aventura, pero esa tarde, la cueva los atraparía a ambos. Luz había llegado a la vida de Carlos 2 años atrás, una perra abandonada que encontró temblando bajo un saliente rocoso durante una expedición. Estaba empapada, con el pelo pegado al cuerpo y una pata coja, pero cuando lo miró con esos ojos claros, él supo que no podía dejarla. La llevó a su campamento, la calentó junto al fuego, y desde entonces, Luz fue su compañera. Juntos escalaban picos, exploraban cuevas y buscaban rastros de leyendas olvidadas en Sierra Lluviosa. Carlos la llamó Luz por su manera de encontrar caminos en la oscuridad, un farol viviente que lo guiaba cuando los mapas fallaban. Esa tarde, Carlos había decidido explorar una cueva nueva, un hueco oscuro en la ladera que los lugareños evitaban por rumores de inundaciones. Llevaba su linterna, un pico pequeño y un cuaderno lleno de garabatos sobre tesoros perdidos, mientras Luz corría adelante, olfateando las rocas mojadas. «No te alejes, Luz», gritó, su voz resonando en el cañón mientras ajustaba su sombrero contra la lluvia. El sendero era resbaladizo, el lodo chupando sus botas, y el arroyo cercano crecía, su rugido subiendo con cada minuto. Todo parecía bajo control, pero el aire llevaba un olor a tierra húmeda que puso las orejas de Luz en punta. De pronto, un crujido resonó en la montaña, un temblor que hizo rodar piedras por la ladera. Carlos giró, su linterna iluminando una pared de agua que bajaba como un torrente desde el pico. «Inundación», rugió, corriendo hacia un saliente mientras el arroyo se desbordaba, las olas chocando contra las rocas. Luz ladró, un sonido agudo que cortó el viento, y saltó hacia la cueva, sus patas resbalando en el lodo mientras guiaba a Carlos. «Adentro, rápido», gritó él, entrando tras ella mientras el agua rugía afuera, una cortina que selló el mundo exterior. La cueva era un túnel estrecho, sus paredes húmedas brillando bajo la linterna mientras el eco del agua llenaba el aire. Carlos respiró hondo, su corazón latiendo fuerte mientras miraba a Luz, su pelaje plateado goteando en la penumbra. «Buena chica», murmuró, acariciándola mientras avanzaban, el suelo inclinándose hacia abajo. Pero entonces, un rugido nuevo llegó desde el fondo, un sonido de agua corriendo en las profundidades. Luz gruñó, su cuerpo tensándose mientras olfateaba el aire, y Carlos frunció el ceño, su linterna barriendo las sombras. «Algo está mal», susurró, y antes de que pudiera reaccionar, el suelo cedió bajo Luz, un crujido seco resonando mientras caía a un pozo oculto. «Luz», gritó Carlos, corriendo al borde mientras el agua salpicaba desde abajo. El pozo era profundo, una grieta llena de agua negra que subía rápido, y Luz nadaba, sus patas cortando la superficie mientras ladraba, un eco que rebotó en las paredes. El lodo cubría su pelaje, sus ojos brillando en la oscuridad, y Carlos sintió como el pánico lo ahogaba. «Aguanta, voy por ti», exclamó, sacando una cuerda de su mochila mientras el agua rugía afuera, la cueva temblando bajo la tormenta. Luz estaba atrapada, el nivel subiendo, y lo que encontraría abajo cambiaría todo. La cueva era un mundo de sombras y agua, un laberinto húmedo donde el eco del torrente resonaba como un tambor en las paredes rocosas. Luz nadaba en el pozo, su pelaje plateado cubierto de lodo y algas, mechones pegados a su cuerpo mientras luchaba contra el agua negra que subía. Sus patas cortaban la superficie, su hocico goteando mientras ladraba,
un sonido ronco que guiaba a Carlos en la penumbra. El aire era denso, un aliento frío y húmedo que se pegaba a la piel, y el nivel crecía, las olas lamiendo las paredes del pozo. Estaba tan agotada que apenas podía mantenerse a flote, pero sus ojos brillaban con una chispa que no se rendía. Arriba, Carlos estaba al borde, su linterna temblando en sus manos mientras ataba la cuerda a una roca sobresaliente. «Luz, resiste», gritó, su voz quebrándose mientras el agua salpicaba su rostro. El pozo era estrecho, las paredes resbaladizas cubiertas de musgo, y el rugido de la tormenta afuera vibraba en la cueva, un recordatorio del diluvio que los había atrapado. Bajó la cuerda, el extremo cayendo cerca de Luz, pero ella no podía alcanzarla, su cuerpo girando en la corriente mientras algo brillaba bajo el agua, un destello que captó su atención. Luz ladró más fuerte, su hocico apuntando a un rincón del pozo donde una caja metálica flotaba, medio hundida en el lodo. «¿Qué tienes ahí?», murmuró Carlos, frunciendo el ceño mientras ajustaba la linterna, la luz reflejándose en la superficie. La caja era vieja, su borde oxidado asomando entre las olas, y Luz nadó hacia ella, sus garras arañando el metal mientras mordía una esquina. «Eso es, tráela», exclamó Carlos, su corazón saltando mientras el agua subía, el nivel alcanzando el borde del pozo. La pastora alemana tiró, su cuerpo temblando por el esfuerzo mientras arrastraba la caja hacia la cuerda. El agua la golpeaba, olas frías cortando su piel, pero ella no cedió, sus dientes clavados en el metal mientras nadaba contra la corriente. Carlos bajó más, sus botas resbalando en el lodo mientras se inclinaba, su mano rozando la superficie. «Dame eso, Luz», gritó, y ella empujó la caja hacia él, un último esfuerzo que la dejó jadeando mientras se la agarraba, levantándola al borde con un grito de alivio. La caja era pesada, su superficie cubierta de barro y óxido, pero Carlos la dejó a un lado, su atención fija en Luz. «Ahora tú, sube», exclamó, bajando la cuerda de nuevo mientras el agua rugía, el pozo llenándose más rápido. Luz nadó hacia la cuerda, sus patas resbalando mientras intentaba morderla, pero una corriente la arrastró, su cuerpo chocando contra la pared con un gemido que heló la sangre de Carlos. «No, Luz», rugió, saltando al borde mientras el agua subía, su linterna cayendo al suelo con un clank que resonó en la cueva. Afuera, la tormenta golpeaba la montaña, el arroyo desbordado rugiendo mientras la entrada de la cueva se inundaba, el agua filtrándose por las grietas. Carlos tiró de la cuerda, sus músculos ardiendo mientras Luz luchaba, sus garras arañando la pared resbaladiza. «Vamos, amiga», jadeó, y ella mordió la cuerda por fin, su cuerpo temblando mientras él tiraba, levantándola centímetro a centímetro. El agua alcanzó su cintura, el frío cortando su piel, pero Carlos no soltó, sus botas clavándose en el lodo mientras Luz subía, su pelaje sucio goteando en su rostro. Con un último esfuerzo, Luz llegó al borde, sus patas temblando mientras colapsaba a su lado, el agua negra salpicando el suelo. Carlos cayó de rodillas, abrazándola mientras tosía, el lodo cubriendo sus manos. «Lo lograste», susurró, lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro mientras Luz gemía, su cola golpeando el suelo débilmente. Pero la cueva tembló, un crujido resonando desde el fondo mientras el agua seguía subiendo, y Carlos supo que no estaban a salvo aún. La caja yacía a su lado, un misterio que Luz había salvado, pero el peligro los acechaba en las profundidades de Sierra Lluviosa. El agua rugía en la cueva de Sierra Lluviosa, un torrente negro que subía por las paredes rocosas como una bestia hambrienta. Luz yacía junto a Carlos, su pelaje plateado empapado y cubierto de lodo, mechones pegados a su cuerpo mientras jadeaba, sus ojos nublados por el agotamiento. El pozo estaba lleno, las olas lamiendo el borde donde estaban, y el aire era un vapor frío que quemaba los pulmones. Carlos estaba de rodillas, su ropa empapada clingiendo a su piel, el frío cortando sus huesos mientras tosía, el lodo goteando de sus manos. Estaba tan exhausto que apenas podía moverse,
pero Luz seguía viva a su lado. «Tenemos que salir, amiga», murmuró Carlos, su voz ronca mientras buscaba su mochila en el suelo resbaladizo. La linterna estaba apagada, perdida en el pozo, pero un tenue resplandor venía de la entrada, un hilo de luz que prometía esperanza. Luz ladró débilmente, un sonido que vibró en las paredes, y Carlos giró, sus ojos captando el agua que se filtraba desde afuera, la tormenta rugiendo más fuerte. «La salida está bloqueada», susurró, el pánico apretando su pecho mientras el nivel subía, el suelo temblando bajo sus botas. Sacó su radio, sus dedos temblando mientras giraba el dial, el crepitar de la estática cortando el silencio. «Ayuda, estamos atrapados en la cueva inundación», gritó, su voz entrecortada mientras el agua lamía sus rodillas. La respuesta llegó débil, un eco lejano: «Espólogos en camino, resistan». Pero el tiempo corría, el agua subiendo más rápido, y Carlos miró a Luz, su pelaje sucio brillando bajo el resplandor. «Tú me sacaste de ahí, ahora yo te saco», murmuró, levantándola en sus brazos mientras cojeaba hacia la entrada, la caja metálica colgando de su mochila. El túnel estaba inundado, el agua helada alcanzando su cintura mientras avanzaba, las paredes resbaladizas goteando musgo. Luz gemía, su cuerpo temblando en sus brazos, y Carlos sintió como el frío lo entumecía, sus botas resbalando en el lodo. «Aguanta, Luz», exclamó, su voz resonando mientras el rugido del agua llenaba la cueva, un eco que prometía ahogarlos. La entrada estaba cerca, un arco oscuro donde la lluvia chocaba como un muro, y Carlos vio una sombra moverse afuera, un destello de luz cortando la tormenta. «Aquí», gritó, y una figura apareció, un ólogo con cuerdas y un casco brillante. «Los tenemos», rugió el hombre, lanzando una cuerda mientras el agua subía, las olas golpeando el pecho de Carlos. Él aseguró a Luz, sus manos temblando mientras ataba la cuerda a su collar, y el ólogo tiró, levantándola del agua con un grito de esfuerzo. «Primero el perro», exclamó Carlos, y Luz salió, su cuerpo goteando mientras colapsaba en la ladera, el lodo salpicando a su alrededor. Carlos nadó tras ella, sus músculos ardiendo mientras agarraba la cuerda, el agua rugiendo a su espalda. El ólogo lo alcanzó, sus manos firmes tirando mientras otros llegaban, linternas cortando la lluvia. «Sube, rápido», gritaron, y Carlos trepó, el lodo chupando sus botas mientras salía a la superficie, cayendo junto a Luz mientras el agua seguía subiendo, la cueva tragándose a sí misma. «Lo logramos», jadeó, abrazando a la perra mientras los ólogos corrían, sus voces resonando en la tormenta. La caja yacía a su lado, un trofeo de metal cubierto de barro, y Carlos la miró, su corazón latiendo fuerte mientras Luz lamía su mano. El agua rugía abajo, la lluvia amainando lentamente, y lo que habían encontrado en la cueva cambiaría todo. El amanecer llegó tímido a Sierra Lluviosa, un resplandor dorado que atravesaba las nubes grises tras la tormenta. El arroyo rugía aún, pero más lento ahora, sus aguas marrones retrocediendo mientras el sol secaba el lodo en las laderas. Carlos estaba sentado en un campamento improvisado, su ropa sucia y rasgada, una manta sobre sus hombros mientras tomaba café de un termo. Luz descansaba a su lado, su pelaje plateado cubierto de barro seco, mechones desgreñados brillando bajo la luz. Sus patas estaban vendadas, su respiración un jadeo suave mientras lamía un cuenco de agua. Estaban tan agotados que apenas podían hablar, pero estaban vivos. «Mi luz en la oscuridad», susurró Carlos, su voz ronca mientras acariciaba a la perra, lágrimas brillando en sus ojos cansados. Luz ladró débilmente, su cola golpeando el suelo con un movimiento lento, y él sonrió, el alivio inundándolo como el calor del sol. Los ólogos estaban cerca, recogiendo cuerdas y linternas, sus voces bajas mientras revisaban el equipo. «Casi los perdemos», dijo uno, mirando la cueva inundada con asombro. Carlos asintió, su mano firme en el lomo de Luz mientras el eco de la noche resonaba en su mente. La caja metálica yacía a su lado,
su superficie oxidada brillando bajo el sol mientras el barro se secaba en grietas. Carlos la levantó, sus dedos temblando mientras forzaba la tapa, un crujido seco resonando en el campamento. Dentro había un mapa, un cuero viejo enrollado y manchado de agua, pero intacto, sus bordes marcados con símbolos que no reconoció. —¿Qué demonios? —exclamó, desenrollándolo mientras Luz levantaba la cabeza, olfateando el aire. El mapa mostraba Sierra Lluviosa, líneas torcidas señalando cuevas y ríos, y una X roja en un pico lejano, un lugar que los lugareños llamaban el Tesoro Perdido. —¿Qué encontraste ahí, Luz? —murmuró Carlos, su corazón latiendo fuerte mientras los zoólogos se acercaban, sus ojos abriéndose al ver el mapa. —Eso parece antiguo —dijo uno, su tono lleno de asombro mientras tocaba el cuero. Carlos sintió un escalofrío, mirando a Luz mientras ella gemía, su hocico rozando su mano. —Ella lo salvó —susurró, y el ólogo asintió, sacando una cámara. —Esto podría ser histórico —dijo, y el campamento zumbó con emoción, el hallazgo de Luz encendiendo sus espíritus. Días después, Luz descansaba en la cabaña de Carlos, sus patas sanando mientras cojeaba por la habitación, su pelaje aún sucio brillando bajo la luz. Él estudiaba el mapa, sus dedos trazando las líneas mientras soñaba con la próxima expedición. Los zoólogos habían confirmado su antigüedad, un rastro de una mina perdida de los colonos, y el pueblo hablaba de Luz con reverencia. La perra que encontró el tesoro, contaban, y Carlos sonreía, rascándola detrás de las orejas mientras el sol pintaba el cielo. Luz se recuperó, sus pasos firmes mientras volvían a las montañas, el mapa guiándolos a nuevas aventuras. Lo que reveló en esa cueva inundada cambió sus vidas, un legado que Sierra Lluviosa guardaría para siempre. Si esta historia te sorprendió, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte el valor de Luz con el mundo. Porque incluso en la oscuridad más profunda, un perro puede iluminar el camino.